Ohorere te iwi ahakoa te whakatau a te Digipoll i whakahaerehia ai e Te Karere e mea ana ko Te Ururoa Flavell te tangata e whakaihuwakatia ana e te marea pōti o te rohe o Te Waiariki, kāre taua hunga pōti rā i te paku rata ki te kāwanatanga e tauawhi nei i Te Ururoa me tōna rōpū torangapū Māori. Nā, i kōrero au ki Te Ururoa Flavell i mua tata ake nei, ā, ko taku pātai tuatahi, āe rānei nā tana tū hei kaiārahi i te rōpū torangapū Māori, kua piki ake nei te tautoko a te marea ki a ia? Ahakoa kua kaha tautoko a Te Waiariki i au i ngā 8 tau pea kua hipa, i au e noho nei hei mema pāremata, ā, kei te pērā anō hoki te āhuatanga i tēnei wā, te āhua nei. Kāore e kore pea ka pā mai tērā āhuatanga ki au, engari ko tāku aronga nui, ā, ko tērā o ngā hiahia o roto o Te Waiariki e whakapakari anō hoki te taha ki te Pāti Māori whānui tonu i te motu. Hoi anō rā Te Ururoa, hei tā te hunga pōti e kōrero nei tāua, he kino kē ake te āhua o tā rātou noho i raro i tēnei kāwanatanga o Nāhinara. Kei roto koe i te kāwanatanga nei, he aha tō whakautu ki tērā whakatau a rātou? E, tērā pea e tika ana kei te rongo ngā mea o Te Waiariki i te uauatanga, e kore taea e au te whakahē i tērā āhuatanga. Engari ko tāku, ko tā te Pāti Māori, he noho ki te tēpu hei whakamāmā i te āhuatanga o te ngau o te uauatanga ki a tātou. Ki te kore noho i te tēpu, mā wai kē atu te āhuatanga o te ao Māori e tiaki. Karekau. Nā, ko te rapu mahi te take nui ki ngā kaipōti o Te Waiariki, ko ngā whakataunga Tiriti te take parau rehe rawa ki ō rātou whakaaro, āe rānei he tohu tērā kei te whānui haere te āputa i waenganui i ngā rangatira o te iwi me ngā uri o te iwi. E kore au te whakaae atu ki tērā. Ka mutu ko te, ko ngā whakataunga kerēme he take mō te iwi whānui tonu. Ka riro mā ngā kaiārahi anō rā te iwi, nā hiahia o te iwi e tiaki. Ko te āhuatanga o te noho i te pōhara e ka pā mai ki te, ki ngā kaiārahi, kia, ki tēnā, ki tēnā o tātou. Ehara i te mea ka, ka ngau a pōhara i tētahi i tōna kotahi. He ai ki tā mātou rangahau Digipoll, kei muri rawa atu te rōpū Mana i a koutou, engari he tau anō kei mua i te aroaro i mua i te kōwhiringa pōti e rerekē ai tērā āhuatanga. Ka aha koe i roto i te 12 marama e tū mai nei kia noho tonu ai ko tō koutou ihu ki mua i tō mana? Oh, ina marama e whā pea kua hipa ake i au e noho nei hei kaiārahi mō te Pāti Māori. Ko tāku he toro haere i te mata o te whenua, ā, ki te toro atu ki te iwi, pēnei i tēnei o ngā hui nei. He haerenga mai, he kitenga kanohi, ā, ka mutu he whakarongo ki ngā kōrero a tēnā, a tēnā. Ako ake nei, ana, i runga i te marae, ā, ka tū te āhuatanga o te kupu kōrero, ko tāku he noho, he whakarongo, Ā, mēnā e taea ana te whakatakoto kōrero ki mua i a rātou, ka pai. Engari ko te mea nui, he whakapakari i te Pāti Māori i tōna kotahi. Kaua ki te aro atu ki tau, ki tangata kē, ki kaupapa kē. Ko te kaupapa nui o tēnei wā, ko te toro haere i ngā tōpito katoa o te motu, whakapakari te āhuatanga o te hiahia o te ao Māori kia hoki mai ki tōna Pāti Māori. Nā, ko Te Ururoa Flavell tērā, i te poukai i wāhi pā rāhui pōkeka. Kaua e wareware e te iwi, tirohia tā mātou pae tukutuku mō te roanga atu o ngā whakamahuki e pā ana ki tā mātou Digipoll.